магӀарул, даргиназул, лакецазул, лъарагӀазул, лезгиназул, агулазул, цахуразул тӀаде жубан гӀарабалъа ахӀарал гӀарабазулги гӀалимзаби данделъараб мехалъ, лъебералда лъабго соналъ, рухӀал кьун, хун, чӀван, нус-нус мадрасаби, аза-азарго машкӀидалги ран, кӀола гьечӀо нужеда жаниб бугеб гьеб хӀалихьатаб, мекъаб гӀадат кквеялъул нухал, но гьеб гӀамал чӀвазе кӀола гьечӀо. Цинги нужее къварагӀун буго МухӀаммадил саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама шафагӀат. ГьечӀо нужее Дажжалилгун вацлъи гореб, иблисалъулгун гьудуллъи гореб нух гьечӀо. Нужеца магьариги лъечӀей гӀолохъанай яс, сватовствоила цӀарги лъун, чияр гӀаданалда, чияр ясалда, публично гӀадамазда цебе, меседил баргъич хезе бахӀарав ахӀун, гьеб жо гьабулел чагӀи, нужер нух киб бугеб, яхӀ киб бугеб, нужеца МухӀаммадищ веццизе вугев, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам? Нужеда ккун батани меседил баргъич бала бугил абун бриллиантги тӀад бугеб, гьеб буго жужахӀалъул рахсил цо гор буго нужеца гьеб бала. Магьариго гьечӀев чияс чияр ясалда кор хъвай, эменги вугев, тухумги бугей, исламияб хъизаналда жани гӀурай бусурман чӀужугӀаданалда чияр бихьинчияс кор хъвазе, хъатги чӀван, музыкаги бачун, ретун, рохун. СубхӀаналлагь! Нужищ Магьдихъ балагьун чӀарал чагӀи? Нуж руго Дажжалил программа цебетӀезабула ругел чагӀи. Нуж гуро Магьдихъ балагьарал, нуж руго Дажжал вачӀиналъухъ балагьун чӀарал чагӀи. Хвалилъ чи хваралъул нужеца гьабула бугебщинаб жо. Ирсияб бикьизе кколеб магӀишат нужеца цоцахъа бетӀун, цоцахъа бахъун. Бихьиназе кигӀан кколеб, руччабазе кигӀан кколеб, чӀужуялъе кигӀан кколеб, васасе, ясалъе, вацасе кколеб жо, нужеца бикьизейищ тола бугеб, Къуръан, хӀадисала, шаргӀалъул къануналда рекъон бикьизейищ тола бугеб нужеца? ГӀадаталилаги абун. Яс гьари, чӀужу ячиналъул бертабалъ нужеца гьабула бугеб жо, гьел чагӀи, гьел бертабиги гьарун гуро Магьди имам дандчӀвалев. Гьел мероприятиябиги гьарун гуро Магьди имам дандчӀвалев. Гьединал хел-хобалги гьарун гуро Магьди имам дандчӀвалев. Гьеб буго Дажжалие гьабулеб дандчӀвай, нужеда лъан букӀа, диналъул вацал.